Ala den alikiman fu Radio Koyeba, a tapu. Tide fodewooko, di fu 4 dei fu 3 mun fu baka yali. A mun den kai maart, a yali na 2021. Da u de baka fu tyai a toli na a boon doo kon gi yu. Den toli di kon na a boon doo tide, fi i mu sabi san e pasa a ini a kondee. Ala den sama a ini den birti birti fu a foto Paramaribo, den pisi-olo pisi-olo, den sama a boiti, den di de te na a busikondee, efu na goon ofu gowtu busi i de. Ala den sama di e aliki a toli na a boon doo na internet, a taa kondee, den sama na Nederland, België, Faansi, Ameekan kondee, Gaan Faansi, Curaçao, Bonaire, Aruba, Sint Maarten, Martinique, Guadeloupe. Winsi pe fu goontapu i de, ne i wani sabi tuutuu san e pasa a ini a kondee Saanan, da yu á mu e misi a toli na a boon doo. A fosi toli di u o waka anga en tide, den alikiman. Wan nyun powli opo a Saanan fu kengi niri. Den sama di e spoel, da den sa go kengi den hun, den niri na a powli ya. Eside, den alikiman, ne a powli ya opo a ini Lomusu ati osu, na ape den gaan dataa di komoto na bakaa kondee kon, di sabi sani fu kengi niri, da na ape den o go e wooko. Enke fa den taki, ala yali, da na 30 sama den o yeepi kengi poti taa niri gi den. A so a dikitoo fu Lomusu ati osu, Manoj Hendori, piki nyunsuman. Na wan gaan sani gi a ati osu ya, bika na a fosi powli a ini Saanan, ne na ini Lomusu ati osu den poti a powli ya. A powli ya, den alikiman, da na ala sowtu sani den o du ape fu a se fu niri. Den o go e tyeki den sama fu luku efu den niri e wooko bun tuu. A taa sani di den o du de, da na den sama di wani go gi wan taa sama en niri, efu na i baala ofu i sisa, ofu i man ofu yu uman, ne i wani gi en a niri fi yu, fu di du fi en nái wooko bun, da na a powli ya den o du ala den wooko de. Na wan nyun fasi di kon a Saanan fu den sama di abi problem anga den niri. Ne meke a ini Lomusu ati osu, da den o go e soi den sama a ini a kondee fa den o wooko na a powli de. Da ala den sani de, da kondee o sabi. Na den gaan dataa na bakaa kondee meke a wooko ya sete. Den gaan dataa ya, den alikiman, da na Saanan man di gwe a bakaa kondee go teke leli. Den wooko anda omen yali, du a sowtu wooko ya, ne den kon a Saanan. Lomusu ati osu seefi, da den á be o poi sete a pisi wooko ya. Den gaan dataa a ini bakaa kondee, da den kon anga moni, 200.000 ero, di den tyai fu be kon seti a powli. A moni di o fika, da den sa yeepi feifi sama anga a moni ya fu kengi den niri, poti taa niri gi den. A ati osu, den alikiman, da den o taki anga den fosi-sekere masikapei di be e poti moni kaba fu yeepi den sama anga dataa, da den o taki anga den tu. Bika saide, da den e poti moni gi den sama di e spoel, da te den o kengi a niri te wan pisi, da den sama de ná o wipi moo fu e go spoel den buulu. Ne meke den o taki a taki ya anga den fosi-sekere masikapei. Ma ala fasi, da na den gaan dataa fu bakaa kondee, da na den meke a wooko ya bigin nownow a ini Saanan fu kengi niri, den alikiman. Ne meke da den fosi-sekere masikapei, fa a wooko sete kaba, da den á mu tan a baka. Den seefi mu sete wan sani tu fu a wooko ya sa e waka. A du ya, den alikiman, da president fu kondee, president Chandrikapersad Santokhi, da a be de ape tu fu luku fa a peesi ya den be o opo en, a powli fu kengi niri a ini Lomusu ati osu. A taki a wan gaan sani gi Saanan kondee. A sani ya á be o doo Saanan efu den gaan dataa, sama fu Saanan di de a bakaa kondee, á be steun a sani ya fu poti moni fu den be sa seti a powli ya. Da a soi kaba taki nownow Saanan anga bakaa kondee Nederland, da den de a ini wan bun wooko makandii. Hans Romein, a wan fu den gaan data di taki komoto na bakaa kondee kon na a sani ya na computer, na internet, pe a taki ala den sama di e go spoel, da a sani ya ai yeepi den sama. Ma a nái go anga langa, bika den sama ya, te den spoel te wan pisi, da den abi probleem, da a sani ya e tyai buuya gi den. Ma a oplossing nownow, da na fu kengi nili, bika na omen dunsu dunsu sama a ini den taa kondee, a ini bakaa kondee seefi, di den kengi den nili, da ala sani fu den e bun baka, da den e libi enke fa den be e libi di den nili fu den be e wooko bun. A so a gaan data ya taki. Nownow di, alikiman, da na tu fu den gaan data ya de na Lomusuati osu na Apouli, da den data ya o wooko makandii anga den du fu Lomusuati osu fu du a wooko a ini Saanan kondee. A fosi pouli fu kengi nili fu den sama di e spoel de, alikiman. Den bigiman fu SBB, da na so den be go na a president a tu dei wooko fu taki sani fu a wooko udu a ini a kondee. A ini a delegatie ya di, alikiman, da i be abi a dikitoo Stanley Betterson anga den taa bigiman. Da na so den go na a president fu soi en fu a seli udu sani a ini a kondee ya, anga sende a udu go seli a taa kondee fu fende Ameekan dala. Ma enke fa den taigi a president, da a wooko nái go na a fasi. A kondee, da a nái fende a moni fu a udu. Fosi den be go na a taki ya, da den be taki kaba anga den sama di e koti udu, den di e wooko udu a ini Saanan, den di abi samii. A so den be taki wan taki. Na a taki ya di, alikiman, da a vicepresident Ronnie Brunswijk anga a minister di e luku a wooko ya, Diana Pokie, da na so den be de na a taki, pe a dikitoo soi den sama di e wooko udu fa a wooko fi en o waka, fa a o seti a wooko. Da den be taki ala den sani ya fosi den go na a president a tu dei wooko. A dikitoo di, alikiman, da a soi a president fu saide meke SBB mu de fu e luku a wooko, nanga di den o go e du a wooko, on se a wooko den o tyai en go. Da ala den sani ya, a soi a president fa den mu du a wooko, fu a wooko mu bun. Na tu sani di a poti a pampila tyai go soi a president. A wan fu den sani di, alikiman, na fu luku fa a udu e seli a ini Saanan, fu lanti sa fende belasting moni na a se de. A taa sani, na den tyaipi udu di den e sende go seli a taa kondee, export. Ma den sama ya, da den mu pai belasting a ini Ameekan dala fu a moni di den e fende. Ma a wooko ya, enke fa a dikitoo taki, da a fowtu. Sani nái go bun seefi. Na omen miliyun Ameekan dala di a kondee nái fende fu a udu di den e sende go seli a taa kondee. Ne meke sani mu seeka na SBB. A fasi fa a wooko e go nownow, da a á bun seefi. Den mu seti a wooko taa fasi. Bika na omen udu di den e boro pasa go seli a taa kondee. Lanti nái fende moni a ini a sani ya. Ne meke a fasi fa den wookoman fu SBB o go e luku a wooko, da den o poti ala sani a ini computer fu a wooko nái misi. Fosi mun fu baka yali fu a yali ya di, alikiman, ne president Chandrikapersad Santokhi, ne a taigi nyunsuman taki a fasi fa a yee a wooko e daai, da ala yali na 130 miliyun Ameekan dala di lanti nái fende a ini a wooko ya. Da a wooko mu daai taa fasi. Bika a moni ya, da a kondee be sa du sani anga en fu seeka sani a ini a kondee. A dikitoo fu SBB, Stanley Betterson, da a taki a udu mu wooko na tuu, ma den sama di e koti a udu, da den á mu poli a busi. Den o go e luku a sani ya taanga nownow. Den foo anga den meti a ini a busi, a se denseefi den o go e luku, bika a wooko de, da na fu SBB tu. Den sani ya, da den e tyai toerist kon a Saanan fu go luku a busi, den foo anga den meti. Da Saanan o go e fende moni na a se de tu. A fasi fa a wooko sete nownow, da Saanan o fende wini a ini a wooko fu a udu. A so a dikitoo taigi a president. A sani di a wani seeka na a wooko tu de, alikiman. Da a o luku a wooko fu den dikitoo di a go si de, efu den e wooko bun, efu a wooko di den e du, den e du en na a fasi. Da a ini den tu mun di e kon bakadati, da kondee o sabi, te anga a president seefi, fa a seti a wooko na SBB, efu den o kengi den dikitoo ofu den o fika den. Ma a wooko mu go wan taa fasi. Da a o bun gi a kondee, da lanti fu a kondee o fende moni a ini a wooko udu sani de, alikiman. Den bigiman fu IAMGOLD, gowtu masikapei, di e wooko a gowtu na a se fu Brokopondo, da denseefi be go na a president tu. Na a tu de wooko, den go na a president fu go soi en fa a wooko fu den e waka a ini a wooko fu a gowtu. Di den e go de, alikiman, da den tyai wan pampila pe den sikiifi ala sani. Den daai felon soi a president fa a wooko e waka na a se anda. Den sani di den soi a president, da na a fasi fa a wooko e daai. Den soi en ala sani finifini. Den soi en sani fu wan fonsu di opo nownow. Da den e poti moni a ini Ameekan dala a ini a fonsu ya. Efu wan project mu daai, da den sama a ini a kondee sa tyai a project go na IAMGOLD, da den e fende moni fu du sani a ini a kondee. A taa sani, da na a belasting di den wookoman e pai, fa den e sende en go na lanti, fu lanti fende a moni ya. A taa sani de, alikiman, da na fu sama akisi mankei a ini a wooko. Na a pisi pe IAMGOLD e wooko a gowtu, da den sete sani na a pisi de fu tapu sama fu á pasa go a ini a wooko pe fu den, fu mankei be sa kai. Ala den sani ya, den soi a president. A gowtu di den e sende go seli a taa kondee, omen Ameekan dala den e gi a kondee fu a gowtu di den e seli, den soi en tu. A taa sani de, alikiman, da na a corona di de a ini a kondee nownow, a takuu feba. Den soi a president fa den e feti corona na a se fu IAMGOLD. Bika nownow, da ná wan fu den wookoman seefi di abi corona nownow. Da na a fasi fa den seeka sani na a wooko pe ya meke a corona á de ape moo. Taa dei ya de, alikiman, IAMGOLD, gowtu masikapei, anga a regering, da den teiken wan pampila fu a fasi fa den seeka a peesi fu taa sama á pasa go a ini a peesi de, fu ongooku sa kai. Ala den sani ya, den poti na ini a pampila di den anga a regering teiken. Wan fu den dikitoo, Sharmila Jadnanansing, da a taigi a president taki a vaccinatie piin di den e gi nownow fu tapu a corona fu á kisi sama, da den e wani en na a se fu IAMGOLD tu, fu sutu den basi anga den wookoman piin fu tapu corona, fu a á pasa go a ini a wooko pe moo. Nownow, da den e luku taa sowtu project fu daai gi den sama na a se pe den e wooko anda. Den project ya de, alikiman, na fu poti wataa anga stroom gi den sama, fu meke voetbalveld na a se anda, fu den sama sa e sport. Da ala den sani ya na sani di den wani du gi a libi makandii. A so den bigiman fu IAMGOLD, gowtu masikapei, da na so den soi a president fa a wooko fu den e waka, anga ala den taa sani di den e du na a se fu Brokopondo anga a kondee Saanan. A taa nyunsu di u abi u tide na a bon doo di, alikiman. Kuutu bakaa sitaafu assembleeman Remy Kanape fu BEP, den puu reibeweisi ne en ana 4 mun langa, di a á mu tyai wagi, bika a diingi sopi tyai wagi, te a naki wan wagi fu wan uman a baka. Kuutu bakaa Roy Elgin, da i si de, a taigi assembleeman Remy Kanape taki a o naki en butu, 2500 SRD butu, di a taki a mu pai fu di a diingi sopi tyai wagi. Efu a ná abi a moni ya, da na 3 wiki di den o sooto en. 4 mun langa di den o puu a rijbewijs ne en ana fu a á mu rei wagi. 3 yali langa proeftijd. Dati wani taki, efu a diingi sopi tyai wagi baka, da ala den sitaafu di a be mu kisi, da den ná o puu gi en a ini moo. A kuutu bakaa, da a taigi en taki den 3 yali ya, da den o gwe luku en. A mu faandi, a á mu du a sani de moo. Fu di a á tyai a wagi bun, pe a be sa gi sama hebi mankei, da a naki en wan butu fu 750 SRD. Efu a ná abi a moni fu pai, da na 2 wiki den o sooto en. A so a kuutu bakaa taigi en. A taki a be o naki en moo butu, ma a puu afu gi en. Fu di a luku taki efu a sa pai a moni fu a butu di a gi en de, alikiman. A kuutu bakaa, da a taigi en taki en na wan hei hei assembleeman, ne ai du sowan sani. Den sama a ini a kondee, da den e luku den san den e du. Bika a wooko ya na wan hei pisi fu a lanti wooko a ini a kondee. Da a á be mu tyai enseefi so. San pasa a ini a sani ya de, alikiman? 19 dei fu 12 mun fu baka yali fu a yali di pasa, ne assembleeman Remy Kanape, ne a diingi sopi, ne a go tyai a wagi. A kuutu bakaa, da a taigi en taki na en mu soi sama taki den weiti di lanti poti fu tyai wagi, a á be mu diingi sopi. Ne enseefi e diingi a sopi. Di a tyai a wagi de, alikiman, ne a si taki wan uman tapu ne en fesi. Fa a diingi a sopi, ne a lon naki a uman a baka. Ne di a saka komoto a ini a wagi, ne a taigi a uman taki efu a á sabi taki en na assembleeman, da a á tyai enseefi bun. A taki luku san ai du. A so a kuutu bakaa e taigi en. Nownow, a sani di i du ya, da i be sa sooto, i be sa kii sama. Iseefi, buuya be sa teke i tu, da yu á tyai iseefi bun. A á sitee de, alikiman, taki a á diingi sopi. A taigi kuutu bakaa taki na wan hii bataa wisiki di en anga den mati fi en diingi. A di a komoto de, ne a sani ya miti en. Di den sikowtu go na a sani ya de, alikiman, di a boo go na a masini, a masini leti lebi faya. Na dii toon moo ipi sopi di a diingi. Di lanti poti a weiti a buku taki yu á mu diingi sopi ipi so fu tyai wagi. Kuutu bakaa Roy Elgin, da a taki a ná o fika en so. Ne meke a sitaafu en fu a faandi. A afukati di e yeepi en kuutu de, alikiman, Jennifer Korendijk, da a begi gi en taki meke a kuutu bakaa wai ele. Bika saide, na fosi toon di a sani ya miti assembleeman Remy Kanape. Da meke a puu afu a sitaafu gi en, meke a mendi a sitaafu. Da na so miti assembleeman Remy Kanape taki a diingi sopi tyai wagi. Da nownow kuutu bakaa sitaafu en. Ala sinsu di u abi u tide na a boon de, alikiman. 195 000 SRD rover fufuuman puu a wan handelman ana gwe anga a moni fiya. Na fo fufuuman du a ogii ya anga a man ya de, alikiman. A sani ya pasa eside mamanten na Finabank na Jagannath Lachmanstraat. Na ape a handelman ya be abi a moni a ini wan tasi. Ne a go tapu a wagi fi en na a bank doo mofu. Fa i si a lei go tapu a wagi, di a bani ya, da den be e lulu en. Ne den lei go tapu ne en se. Na ape den saka komoto a ini a wagi. Ne den gaapu a tasi fu a man ya. A man seefi de, alikiman, a holi a tasi. Enke fa u si a toli na a boon doo, da den hali en anga a tasi a doti, pe ala en kini anga en koko ana pii. Ma den fufuuman, da den gwe anga a tasi fi en. Den be gwe anga wan weti wagi. Di den du a sani ya de, alikiman, ne den lei gwe na a se fu Flora. A man ya, da a go piki sikowtu taki na so miti en. Enke fa a taigi den sikowtu, da den fufuuman, den rovers, da den á be de anga goni, den á be wei sani masikadu a den fesi. Ma da den gwe anga a moni fi en. Den sikowtu, da nownow den e meke ondoosuku na a pisi de fu luku efu kamera teke den fufuuman ya, fu den sabi sama a den fufuuman di du a ogii anga a handelman ya, te den teke a moni fi en, 195.000 SRD di a man ya lasi. Den alikiman, anga a nyunsu ya, da u kon na a kaba fu a toli na a boondoo fu tide. We gi ala sama gaantangi di u be meke banya anga wi, en we begi so fu wan taa leisi baka fu u sa meke banya anga wi, fu u yee den sani di e pasa a ini a kondee Saanan. Leti ya na Radio Koyeba, di 6 yuu, da i poti a radio fi i a Koyeba, fu e yee den sani di e pasa a ini a kondee, a ini a tongo di i e fusutan kele kele. U tan bun, te wan taa dei.